والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ورضوانه ومغفرته. Делера къинхетам, Делера маршалла, беркат, гечдар, Дела реза хилар хуьлда шуна, вайн массарна. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل. Къуръан оха доссийна хиллехьара лам тӀе, لرأيته خاشعا, хьуна гур ма бара и лам, хӀай пайхамар. Хьесталуш гур ма бара хьуна иза, متصدعا, этӀаш гур ма бара хьуна иза, من خشية الله, Делах кхерарх. Делах кхера а белла, хьеста а луш, этӀа а этӀаш гур ма бара хьуна и лам. Ткъа Дала хьуна гур ма бара хьуна иза бохуш хилча, гург хилар чекхдаьлла-кх иза, хӀунда Делан къамел бакъдолу дела. Ша хӀара Къуръан лаьмнаш тӀе доссийна хиллехьара, лаьмнаш тӀе доссийна хиллехьара, и лаьмнаш хьеста а луш, этӀа а этӀаш, Делах кхераделла хьуна гур ма бара хьуна бохуш хилча, ткъа боккха болх бу иза, доккха мисал ду-кх иза вай Делах кхера дезаш хиларна. Дала Къуръан чохь маьӀница дуьйцу ас иза. Стигланашна а, латтанашна а, лаьмнашна а аманат гучудаьккхира ша, боху Дала. Аманат гучудаьккхира бохучун маьӀна хӀун ду аьлча, вай тахана тӀелаьцна долуш долу хӀума гучудаьккхира ша царна. Дала вайн тӀехь парз дина, Делаца мах бина, вай тӀелаьцна болуш болу тешам боху маьӀна ду цуьнан. И гучудаьккхира ша, и стигал, и латта, и ворхӀ стигал, и ворхӀ латта, и массо а лам бухкхийтира, и тӀе ца лоцуш, Делах кхера а белла. Стигланаш, латтанаш, лаьмнаш. Иза тӀе гучудоккхучу хенахь Дала кхетам дӀаделлера царна, дистхилар дӀаделлера царна. Стигал дистхила йиш йолуш, латта дистхила йиш йолуш, лаьмнаш дистхила йиш йолуш. ХӀетте а и тӀе ца лоцуш, Делах кхера а белла, юххийтира боху Дала Къуръан чохь, стигаллий, латтий а, лаьмнаший духхийтира боху. ХӀетте а адамо тӀелецира и аманат боху Дала Къуръан чохь. ХӀетте а адамо тӀелецира. Вай тӀелаьцнарг боккха болх бу иза. Вай тӀелаьцнарг муха болх бу аьлча, вай довла меттиг йоцуш, вай жоп дала а дезаш. Вай тӀелаьцнарг доккха аманат олу цунах. Тешам бу иза. Дала вайна хьабелла болуш болу тешам бу иза. Дала вайн тӀе Къуръан доссийна, сийлахь бина вай Дала. Вай Делах кхераделла, вай Деле делхаш, тӀаккха Деле хьестал дезаш. Оцу тайпана. Ибн ӀатаӀилла Сакандарис боху, Дала къинхетам бойла, Дела реза хуьлда цунна. Вай догӀмаш хьанах тера ду хьуна аьлча, олу цо. Вай догӀмаш тера ду хьуна, вай дажош долуш долу жах. Вай дегӀан меженаш жа ду боху цо. Вай дегнаш и жа дажош Ӏуй ду боху. Ткъа вай дегнийн а цу жайн да верг АллахӀ Дела ву боху. Ткъа хьо дуьнен чохь долуш долу мисал царна адам Дала Къуръан чохь пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь дукхах долуш долу хӀума нехан хьекъалах, нехан ойланах, нехан дегнах мисал царна дӀатухуш хилла. ХӀунда мисалах чӀогӀа кхета боху адам. Цундела далош дара царна мисал. Хьо цхьана жа дажо а вахана, жан дас хьоьга жа хьа а делла, хьан дӀавалле цхьана шарахь жа а дажадай, хьан вола, тӀаккха хьо хьаварах терра, ахь жа хьадалорах терра бекхам хир бу хьуна аьлла хьо дӀагӀерташ. Хьо жа дажо а вахана, жа цхьанхьа вахь кхуссуш, хьал кхуссуш, мацдаш, гӀелдаш, ткъа берзалош каетташ, самча хуьлуш лаш, оцу тайпана оцу жах яккхий кийсакаш яхийтина, жа гӀелдина, хьо цӀа веача, хьо оцу жан дена хьалха хьавеача, оцу жан дас хӀун дан дара хьуна боху? Шен лаахь таӀзар дан дара цо хьуна, шен лаахь къинтӀера а ваьлла, хьо вита а вуьтур вара цо. Бахьана ду хьо и жа алсамма буц йолчу меттехь, дежир йолчу меттехь, ТӀаккха царна пайда хир ду хӀокху болуш йолу меттехь, ткъа и жа лардеш, барзе ца баийта гӀерташ, хӀаллак ца хилийта гӀерташ, ткъа бердах ца бахийта гӀерташ, ткъа бузбан гӀерташ, церан тидам бан гӀерташ, оцу тайпана жа а лелийна, и жа деба а дебайтина, тӀаккха дарста а дина, хаза далош жа а долуш хьо хьакхаьччи, оцу жан дас хьуна хӀун дара дара аьлчи, шега ма-балло хьуна диканца бекхам бийр бара оцу жан дас. И дийр дара хьуна. Оцу тайпана ву хьо боху дуьнен чохь. Дуьнен чохь хьо лелаш йолу меттигаш, я дика меттиг хила еза, я вон меттиг хила еза. Я хьанал некъ хила беза, я хьарам некъ хила беза. Ткъа хьанал некъ, хьарам некъ муьлха бу техьа аьлчи, хьо хьанал рицкъ лахара вахана некъ, иза а хьанал некъ бу. Хьо Делахьа хьо воьдучу хенахь, иза а Дела реза волуш болу некъ бу. Ткъа Дела реза волуш болу некъ бу, Дела реза воцуш болу некъ бу. Оцу шиннах цхьа некъ бу-кх. Ткъа Дела реза волучу меттехь хьайн дегӀан меженаш яжа а йина, хьайн Дела реза волчу меттехь и хьайн дегӀан меженаш яжа а йина, тӀаккха Дела хьахош йолуш йолчу мажлисашкахь, маьждигехь, Дела реза волуш йолчу меттехь, цомгуш стагехь хьажа воьдахь, дакъа дӀадолла воьдахь, хьайн доьзал кхаба хьо воьдахь, ткъа вочу хӀуманах ларвала хьо воьдахь, муьлххачу агӀор Дела реза волчу меттехь хьайн дегӀан меженаш яжа а йина хьо цӀа веача, хьо Далла дуьхьал вахча, хьо каш чу охьавиллча, тохара дуза а дина, дарста а дина, жа далийначунах терра Дала диканца бекхам бар бу хьуна. Оцу тайпана хьайна дӀаелла йолуш йолу дегӀан меженаш эрна а ца йойуш, ткъа хӀаллакьхиларна чу а ца кхуьйсуш, хьо цӀа веана дела, хьо каш чу хьан веана дела. «كلكم مسافرون وليس فيكم مقيم», боху. Шу дерриш а новкъахой ду шу, новкъа дӀабоьлхуш. Хьо дуьнен чохь болу вай, вай муха боху аьлчи, цхьана гена новкъа дӀабоьлхучу хенахь, цхьана дитта бухахь ӀиндагӀ а, оцу ӀиндагӀе хьайн говре а, хьайга а са дахьийта сецначунах тера ву хьо боху, кхузара дӀа а ваьлла дӀаваха везаш. ХӀинца дӀа а ваьлла дӀаваха везаш, хьал муха хир дара хьан даг чохь? И хьал хила деза хьан даг чохь. И бохург дац, хьо вала ваха вижа веза бохург дац иза. Эхартан кечам бар хьокъехь оцу тайпана хила деза хьоьгахь долу хьал. Бохург ду, хьайн хьанал къахьегарехь, хьайн доьзал кхабарехь, тӀаккха хьанал рицкъ лахарехь, и бахьанаш леладарехь, и хьал хила ца деза хьоьгахь тӀаккха. Къахьега дезаш хила везаш ву хьо, хьо кхана лийр валахь, тӀаккха хьанал къахьега дезаш ву хьо. Болх охьа а биллина, болх охьа биллар парз охьа диллар ду. Хьанал къахьегар охьа диллар, иза парз охьа диллар ду. Бохург ду хьуна аьлча, вайн тӀехь важиб ду бахьанаш леладар. Парз ду вайн тӀехь. Вай мел чӀогӀа марха кхабахь, ламазехь, вай маьждиге ихахь, вай Дела хьехахь, вай еш йолуш йолчу Ӏамало дӀа ца догӀуш къинош ду боху-кх, вай хьанал къахьегаро дӀадогӀуш къинош ду боху. Оцу балхо дӀа ца догӀуш, хьанал къахьегаро дӀадогӀуш къинош ду боху. ТӀаккха цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, хьуьлла къамел баккхий нах арабовла беза боху маьӀна дац цуьнан. Хьакъ ша латто дезаш верг мила ву? Да-нана кхабалла хьо хиллехь, да-нана кхаба я хьайн доьзал кхаба, хьайн доьзал кхаба, хӀусамнана, доьзал ши, и нах бу вай буьйцурш. Хьо шен доьзал кхабина а ваьлла, воккха а хилла, паргӀат ваьлла волчу хьо сага, оцунна тӀехь напакъ латтош хьал дац цунна тӀехь дерг. Иза шен Ӏибадаташца дӀавахчахь ваьлла иза. ТӀаккха цундела, Ӏамалах, нагахь санна Ӏамалах яккха а йина хьайн меженаш, Дела реза воцуш йолуш йолчу меттехула волавелла а лелла, тӀаккха сакъеруш, синкъераме а хьайн хиг дина, и меженаш яхьаш хьо каш чу хьан веача, тохара хьайн хӀаллакдина долуш долу жа далийначунах тера ву хьо боху, Дала шен лаахь Ӏазап а дийр ду хьуна, шен лаахь гечдар хьалха а вуьтур ву хьо. И боху бу хьоьгахь дерг. ТӀаккха Ибн ӀатаӀилла Сакандарис боху тӀаккха, неӀаргахьа га дӀайо вай. И га дӀа а йой, и га хьалакхуьу. Оцу ган Ӏуналла до вай. Дитт дуьйцу вай. Масала, стом латош хуьлу иза, я ца латош ӀиндагӀ деш хуьлу иза, башха дӀа а дац цунна. ТӀаккха бакъ ду, цхьа пайда беш хила дезаш ду-кх иза. Хьо цунна Ӏуналла деш ву хьо, я ӀиндагӀ лойла цо хьуна, цхьа хаза ӀиндагӀ лойла цо хьуна, я стом латтош, стом лойла цо хьуна, цхьа пайда бо хьуна оцу диттано, оцу гано. Оцу тайпана Ӏалашдеш лелош долуш долу и га, и дитта дакъаделла-кх иза. Дакъаделла долуш долу ган хӀун до ахь, дӀа а хӀоттийна латтадой ахь? Дера ца латтадо. Латтийна Далла ма ма дац, меттиг дӀалацар а бен. Кхерах хьо кхин хьа а доккхий, дага до-кх ахь. Оцу тайпана Ӏамалах якъаелла хилла йолуш йолу хьан меженаш, боху Ибн ӀатаӀилла Сакандарис. Ӏамал ца еш йолуш йолу хьан меженаш кхин хӀуманна пайда ма яц хьуна, жоьжахатин цӀарах чохь ягон бен. Кхин цхьана хӀуманна пайда яц хьуна. Ӏамал ца еш йолуш йолу хьан меженаш, жоьжахати чу кхийсина бен кхин хӀуманна пайда яц боху. Цундела вай лелар Дала шен дуьхьа дойла, вай Ӏамал яр, вай лелош дерриг а, дерриг а Дала шен дуьхьа дойла. Вай ламаз дечу заман чохь, вай ламаз дечу заман чохь, вай ламаз стен тӀе дӀадоладо вай? «وجهت وجهي» бохуш долуш долу дуӀаул-ифтитахь олу цунах. Ламаз дӀаделлар доӀа боху маьӀна ду цунах. ДуӀаул-ифтитахь. «وجهت وجهي». Ас ерзайра сайн юьхь, «للذي», оцу Деле, «فطر السماوات والأرض», стигланаш, латтанаш хьакхуьллина, шен керта долуш волчу АллахӀ Деле. ТӀаккха оцу юкъахь догӀу дешнаш, оцу доӀан юкъахь догӀу дешнаш, и дешнаш далон дӀадоладира вай. «إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين». Къуръан чохь хьадеана ду иза, оцу азкарех. ТӀаккха оцу дуӀаул-ифтитахь юкъахь ду иза. Баккъалла а ас деш долу ламаз, баккъалла а ас деш долу Ӏибадат, баккъалла а со дуьнен чохь вахар, баккъалла а со дуьнен чуьра дӀакхалхар, «لله رب العالمين». Ӏаламаш кхолла а кхоьллина, кхаба а кхобуш, шен керахь долуш волчу АллахӀ Делан дуьхьа ду-кх. Сан ламаз, сан Ӏибадат, сан вахар, сан кхалхар, ша дерг Делан дуьхьа ду-кх. Делан дуьхьа ду-кх бохуш хабар дуьйцу вай. Вай дӀадуьйцуш ду и хабар. Вай деш ду и доӀа. Ткъа нагахь санна и Делан дуьхьа а доцуш, вай маттаца дӀадийцахь, ткъа хӀун хуьлу цунах? Къамел бен ца хуьлу цунах. Къамел бен ца хуьлу цунах. Вай белшаш тӀехадина ши малайк ду, вай белшаш тӀехадина долуш долу ши малайк, вай богах харц долуш долу къамел хьаарадаьлча, вай харц къамел вай дичи, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба стаг харц лийча, цунна багара бӀе хьожа йогӀу аьлла. Уллехь стаг латта ца лучу барамехь. Нахана ца хаало иза, амма оцу малайкашна хаало иза. И малайкаш дӀакъаьста цунна улле, гена довлуш, цунна велахь хьецалуш. Ткъа цундела боху цара, вай тахана дуьнен чохь йоккхуш йолуш йолу зама, иза кху чу хьабахкар, кху чуьра арабовлахь, вай дахар, вай далар, ша дерг, ша дерриг а «لله رب العالمين». Ӏаламаш кхолла а кхоьллина, кхоба а кхобуш, шен керахь долуш волчу АллахӀ Делан дуьхьа ду-кх. АллахӀ Делан дуьхьа ду-кх. Кхин цхьанна а хӀуманна дуьхьа хила йиш йолуш дац, лело мегар долуш дац. ХӀунда Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, жима ширканах кхераш ву ша шен умматан тӀехь. Жимачу ширканах кхераш ву ша. ХӀун ду техьа жима ширк? ХӀун ду техьа иза? Хьо чӀогӀа кхоьруш верг аьлча, иза дер ду хьуна рияъ аьлла цо. Делан дуьхьа доцуш, Делан дуьхьа доцуш, ткъа кхечу хӀуманна дуьхьа Ӏамал яр. Хьо дика ву алийтай, хаза ву алийтай, чӀогӀа ву алийтай, вийцийтай, нах юьхьаш тӀехьийжийтай, кисана хӀума йиллийтай, дукха хӀумаш ду оцу юкъа мел догӀуш дерг. ТӀаккха оцунах олу рияъ. Ткъа сумӀат цу юкъа доху, хьо дӀагойтуш дацахь, дӀахазийта. Кхуза а дина, хьалхе цунна дӀа а хезна, оцунна со дика хӀума моттийта, оцунах сумӀат олу. Ткъа Делан дуьхьа доцуш дерг, Дала дӀаэцаш дац, йоьхна юкъа Ӏамал. Йоьхна юкъа чекхдаьлла-кх иза. Мел чӀогӀа ахь йича, 100 шарахь ахь йича, чекхдаьлла-кх иза. Дала къобалъеш яц шен дуьхьа ца еш йолуш йолу Ӏамал. Къобалъеш вац Дела. Ткъа цундела боху цара: хӀора ламаз бисмилла дӀадоладаллалц, сан ламаз, сан вахар дерриг Делан дуьхьа ду-кх бохуш, къамел деш хьо хилча, «إياك نعبد وإياك نستعين» бохуш, ламаз бисмилла дахь, везан Дела, хьуна Ӏибадат до оха, хьоьгара гӀо лоху оха бохуш, вай Деле кхайкхош хилча, тӀаккха и дагахь доцуш, а лелош дерг цхьана там беш доцуш, вай и бахахь, тӀаккха цхьа а ялсамане хьаелар йолуш догӀа дац иза. Массо а догӀа, ша чу а хьовзийна, шен церг йолуш, совнах церг ялахь, догӀа хьа а ца доккхуш ду догӀа. Оцунах терра вай бусулбанаш ду вай, алхьамдулиллахӀ. Ла илахӀа иллаллахӀ боху вай, ламаз до вай, Ӏибадат до вай, къахьоьгу-кх вай. Къахьоьгучо къахьоьгу, къа ца хьоьгучо къа ца хьоьгу. Ткъа къахьоьгучо, къа ца хьоьгучо башдахь дац иза, декъала хила гӀерташ мел еш йолуш йолу Ӏамал нагахь санна и Делан дуьхьа яцахь, и ахь чу хьовзийна хьа ца доккхуш долуш долу догӀа санна, кхана къематдийнахь оцу хьан Ӏамало ялсамане йоьлуш долуш долу догӀа хьан доьллур долуш дац, я церг совнах хир ю хьуна, я эшаш хир ю хьуна. Хьо цхьана гена дӀа а кхаьчна, Хьан киснахь догӀа ду, оцу метте хӀорш бен чу ца вахча, хьан дан хӀума а дац хьан. И догӀа чу а хьовзийна, оцу догӀано хьан ца даьккхича, хьан хуьлуш долу дог муха хир дара? Тахана муха хир дара хьан дог? Тахана дуьне бен дацахь, цхьа гена некъ бина, кхин хьан ваха меттиг а йоцуш, хьо тӀе а висина, арахь а вуьсур волуш, и догӀа хьан ца даьккхича, дан хӀума дац аса аьлла, оцу киснахь чу хьо а волуш, и догӀа чу а хьовзийна, догӀано хьан ца даьккхича, муха хир дара хьан дог? Иза хӀума дан ма дац кхарна къематдийнахь хир долчунна хьаьжжа. 50 000 шарахь, оха дуьнен чохь долу 50 000 шо, 50 тысяч лет, кхетий, база нохчийн мотт ца хуучара. 50 тысяч шо. 50 000 шо. Хан ю-кх къематде латтар барам. Къематде латтар барам, и бу-кх. Оцу къематдийнахь хир йолуш йолу хало мел йоккха хало ю хьуна аьлча, оцу маьхьшар арахь сацийна долуш долу адам, везан Дела, хӀокху халонах тхо хьалха а дахе, оцу жоьжахати чу хиссий, кхузара дӀадахахьа тхо аьлла, оцу тайпана халчу хӀуттур ду боху. Оцу тайпана халчу хӀуттур ду боху. ТӀаккха цундела вай хабар массара а, аса а, наха а хабар дуьйцур ду, бакъду вай дийцаш долуш долу хабарах вай цхьа а йистер йолуш яц, вай Ӏамал ца яхь. Ва вай маьждиге хӀара хистер яц, тӀаккха вай Ӏамал ца яхь. Вай хьарам хьанал ца къастахь. Вай бакъдерг доьхнарг ца къастахь. ТӀаккха йистер йолуш яц цунах. ТӀаккха Делах кхера а кхоьруш, вай бӀаьргара ваихаш долуш долу хи, оцу Далла гергахь муха ду те аьлча, وتوضع على الميزان، الأعمال كلها توزن وتوضع على الميزان. Ерриг Ӏамалш узур йолуш ю хьуна, терзан тӀе йохкур йолуш ю хьуна, إلا الدمعة. Хьан бӀаьргара догӀуш долу, Делах кхера а велла, Дела веза а велла, Элча, Ӏалайхиссалам, я и веза а велла, Делан гергара нах беза а белла, ткъа и дерриг Делан неӀмат ду хьуна дезалуш дерг. ТӀаккха Делан болх бахьана долуш хьан бӀаьргара ван догӀуш долу хи доцург. Делан болх бахьана долуш. فإنه ليس لها وزن ولا قدر. Оцунна бац хьуна озар барам оцу бӀаьргара ван догӀуш долуш хин. Озар барам бац хьуна цунна. Терзан тӀе дуьллур дац хьуна и хи. Оццул деза ду иза Далла гергахь. ХӀунда ду иза деза? И дера ду, хьуна тӀе йогӀуш йолуш йолу цӀе дӀайойуш дерг и бӀаьргара ван догӀуш долу хи долу дела. БӀаьргара ван догӀуш долу хи долу дела. Цхьа стаг валор ву боху, воккха стаг. Воккха стаг валор ву боху кхарна къематдийнахь. ТӀаккха и стаг дуьнен чохь Ӏамал йина хир вац иза, оцу стаге хоттур ду-кх Дала: «ХӀун болх бина ахь шен дуьхьал ван? ХӀун болх бина ахь? Муьлха болх бу ахь бинарг? Муьлха Ӏамал ю ахь йинарг?» Дера кхин йина Ӏамал, дӀанисъелла Ӏамал ма яц шен, массо а заман чохь везан Дела ма къинхетаме ву хьо, ма комаьрша ву хьо, ма боккха болх бу хьан болх, аьлла, Ӏазап дан хир дац Дала суна, Дала гечдийр дац техьа суна, ма къинхетаме ву АллахӀ Дела, ма боккха бу-кх цуьнан къинхетам бохуш, хьоьца моттар хаздинера-кх ас, эр ду боху оцу воккхачу стага. ТӀаккха эццехь Дала хьуна моттарах тера ву хьуна ша, къинхетам боккха бу хьуна ша аьлла, хьалха воккхур ву боху иза. Ткъа хьалха а ваьккхина, Дала эр ду-кх тӀаккха. Хьалха а ваьккхина, Дала эр ду-кх тӀаккха. Шеца моттар хаздина а вацара иза. Хаздан ма-деззара моттар хаздина а вацара иза. Делахь, хьоьца моттар хаздинера-кх ас бахара цо. Хьо къинхетаме хиларна, хьоьца моттар хаздинера ас бахара цо, и бахьана долуш хьалха ваьккхи ша иза аьлла, къематдийнахь и воккха стаг хьалха воккхур ву боху. ТӀаккха иза и бохург дац, масала, хьан моттар хаздичахьана кхидӀа дерг дика хир ду боху маьӀна дац цунна. Делан къинхетам мел боккха бу гойтуш барам бу иза. Делан къинхетам бух боцуш болу хӀорд хилар гойтуш барам бу иза. ТӀаккха пӀераскан дийнахь хьан бӀаьргара ван догӀуш долчу хин ву, хьан бӀаьргара хи ван ма доладеллехьа, оцу малайкашка олу Дала, цунна тептар дӀахьажаде, и догӀуш долуш долу пӀераскан де тӀекхаччалца, цунна вониг дӀа ма язде. Вониг дӀа ма язде. Цуьнан маьӀна, хьо даккхийчу къинойх ларвалар мел ду. Хьо даккхийчу къинойх ларвалар мел ду, хьуна ховш ца ховш вай летош долуш долу кегий къинош ду кхузахь дуьйцурш, уьш дӀа ма язде цунна, шех кхера а велла вилхина иза аьлла, оцу тайпана Дала, тӀаккха къинхетам тӀебоьлху боху Дала. Делан къинхетам мел боккха бу хьуна аьлча, 200 шарахь цхьа Ӏесалла лелийна хиллера боху Бану Исраил тайпанах цхьана стага. 200 шарахь. Ткъа иза вала а велла, оцу юьртарчу наха кхин а тӀе дӀакхуьйсина хилла. Дала Муса-пайхамаре амр а дина, хьа а валий, чу а вай, марчо а Ӏаш тӀе, вала ма-веззара дӀаволла иза аьлла. Муса-пайхамаро, Делан салам хуьлда цунна, вала ма-веззара иза дӀа а воьллина, Муса-пайхамаро элира тӀаккха, Делан салам хуьлда цунна, хьан везан Дела, тамашийна болх бу-кх хӀара. Мила оха Ӏамал бахьана долуш хилира техьа и декъала? Аьлча, эцу Дала элира тӀаккха: «Я Муса, 200 шарахь шена Ӏеса хилира хьуна иза. Бакъду цхьана дийнахь Таврат хьа а диллина, тӀаьхьарчу заман чохь вогӀур волуш волу элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сипаташ дуьйцуш шена бӀаьргадайташ, и веза а велла, бӀаьргара хиш охьа а дахана, оцу шена бӀаьргадайна хилла болуш болчу оцу могӀарашна тӀе барташ вехира хьуна цо, элча шена веза валарна, Ӏалайхиссалату вассалам. И бахьана долуш ша гечдина цунна», — элира Дала. И бахьана долуш ша гечдина цунна. Вай цецвуьллу дуьйла, Дала Къуръан чохь бохуш хилча: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Хьо вахийтина ма вац хьуна оха, хӀай пайхамар, Ӏаламашна къинхетам беш бен вахийтина ма вац хьуна оха хьо. Цу юкъе мел вогӀуш долу, мел догӀуш долу хӀума вай коьрта хьекъале хьалаца а лур дац, оццул дукха хӀума догӀу оцу Ӏаламаш юкъе. Са чохь долуш, са чохь доцуш, керста а, мунафикъ а, ша дерг оцу юкъе догӀуш ду-кх. Оцу Ӏаламаш юкъе догӀуш ду-кх. АллахӀ воцург ша дерг оцу юкъе догӀуш ду-кх. Тамашийна болх бу, керста нахана муха хилира техьа элча бахьана долуш къинхетам? Керста нахана хилира Дала хьалха дӀабахана хилла болуш болу элчанашна, Ӏалайхимуссалату вассалам, царна дуьхьал бевлла хилла болуш болу оцу керста нахана Дала муха Ӏазап делла хьуна аьлча, дуьнен чуьра уьш дӀа а бохуш, иштта делла царна Ӏазап. Ткъа элча, Ӏалайхиссалату, цунна дуьхьал бевлла болуш болу керста нах дуьнен чуьра хьаькхна дӀа ца бахар, элчанах бина къинхетам хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа мунафикъ нахана муха хилира техьа къинхетам? Мунафикъ нахана дера хилира, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и мунафикъ нах муьлш бу шена хуушехь, хийла мунафикъ витира боху цо гуш ца воккхуш. Хьо мунафикъ ву аьлла. И хилира цунах боху. Ткъа акхарошна, са чохь долу, са чохь доцу, массо а хӀума, элча бахьана долуш, Ӏалайхиссалату, Дала къинхетам тӀебелла хьайна. Оцу тайпана къинхетам кхаьчна ду-кх. Жабраил-малайко хеттира тӀаккха, оццул чӀогӀа долу Жабраил-малайко, Делан салам хуьлда цунна, доккха долу Жабраил-малайко хеттира тӀаккха малайкашна эггара деза долчо. Цунна хаьттира элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Жабраил, ша бахьана долуш хьоьга кхаьчна болу къинхетам муьлха бу техьа?» Эццахь Жабраило элира, Делан салам хуьлда цунна: «Ша кхоьруш дара-кх, оцу иблисах динарг шех дан кхоьруш дара ша, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо бахьана долуш шех Дала къинхетам бина, оцунах тешам хир ю хьуна аьлла, кхаъ беккхира шега», элира боху Жабраило. Элча бахьана долуш, Ӏалайхиссалату вассалам. Тешам хир ю хьуна, цунна сагатта ца дезаш, къинхетам хир ю хьуна. А оцу тайпана боккха болх бу вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ЧӀогӀа болх бу иза. Цундела вай Ӏамал ярехь Дала совдохийла вай. Ткъа и Ӏамал Делан дуьхьа ярехь Дала совдохийла вай. Ткъа Делан дуьхьа доцуш долу хӀума Дела дӀаэцаш вац, элча, Ӏалайхиссалату, цунна дезаш дац, тӀаккха цунах ирс эцна болуш болу Делан гергарчу нахана дезаш дац, тӀаккха Далла ца деза дела иза. Далла ца деза дела. Цундела вай массо а, со, шу, вай берриш а, вай массо а цхьа а шеко йоцуш, вала меттиг йоцуш, вай дала а делла, массо а сага оцу лийчош йолчу, маьждиган сарахь тӀехьа йолуш йолу, оцу лийчош йолчу ванни тӀе ваха а бийшина лийчор болуш бу вай. ДӀаяхьа керча а беш. Массо а юкъера саг ца воккхуш, марчонна юкъе хьарчор болуш бу вай. Докъа ламаз а дина, каш чу ваха а баьхкина, нах дӀа а гӀур бу, вай болу меттиг а йоцуш, вайна тӀедогӀуш ду-кх иза. И кхана далахь, и хӀинца далахь, и 100 шо даьлча далахь, вай долу меттиг а йоцуш, вайна тӀедогӀуш ду-кх иза. Цундела Дала Къуръан чохь боху: «Аш сихо е аш», маьӀница дуьйцу ас иза, «аш сихо е аш дика хила йолуш йолчу Ӏамалшка». Сихо е боху Дала. Аш сихо е аш гечдаре, сихо е боху Дала. Сихо е бохуш хилча АллахӀ Дала, вай хан яа яц тӀаккха. Цхьа а хан яц вай. ХӀора сахьт чохь, хӀора минот чохь Делан дагара ца валийтуш, ткъа къинойх лар а луш, Ӏамалехь нислуш, къахьега дезаш ду-кх вай. Дала Шен дуьхьа лелар лойла-кх.